Berperahu dia menuju aku, makam bernisan kayu. Di akhir kayu, peziarah itu sampai dan menggali tubuhku. Salam seluruh salam terucap padamu, makam yang bersedia terbuka, yang berkenan menampakkan surga. Belulang mamalia yang hilang sumsumnya, yang kini entah di mana sukmanya. Sejahtera paling sejahtera terharap bagimu. Tengkorak manusia yang saat hidup, rahimnya adalah sangkar anakku sebelum menetas di dunia, yang setelah mati tubuhnya lebur terurai luka. Yang di telingaku saat ini samar-samar bersuara. Duduklah, peziarah, sebutlah nama yang bagimu paling indah, lalu diam dan dengarlah bekas manusia ini berkisah. Bulan sedang tiada ketika makhluk-makhluk itu memisahkan aku dari engkau dan inang seluruh cinta. Rumah yang dicahayai ratusan lampion, yang halamannya adalah singgasana bagi sebatang pohon. Dari rumah itu diseretlah aku, melintasi pohon itu, mengurailah pakaianku. Ke semak penuh batu terhempaslah tubuhku. Di situ langit malam hilang biru, sinar bintang begitu abu. Awan berhambur bagai debu. Debu adalah telur udara. Telur udara adalah yang menetas dalam tulangku. Yang menetas dalam tulangku adalah yang berpencar keluar, menyeruak lewat liang pori-poriku. Bersusulan, berlesatan, berkilauan, rekah di angkasa menggantikan purnama. Mahkota cakrawala, kuntum seroja di tengah rawa. Kelopak-kelopaknya luruh, larut di peluh kami. Peluh aku dan makhluk-makhluk itu. Air hening yang memerah, menyungai, meriak di semak penuh batu. Makhluk-makhluk itu meraba ragaku di situ. Terusaplah rambutku, dikulumlah bibirku, dihisaplah mantra yang menahun bertapa di bawah lidahku. Suamiku yang berziarah, dengar dan percayalah. Serupa setan di tubuhku, para penista itu mabuk dalam lenguhan. Bagai tangan, khusuk dan syahdu kelamin makhluk-makhluk itu menyuapkan madu ke kelaminku. Angin yang nampak ada, nampak pula tiada. Mungkin ia tertawa, barangkali juga nestapa, menatap aku di derap perkosa. Di 7 lapis tubuhku terikat lagi simpul ratusan cakra. Dalam tengkorak kepalaku terbakar ribuan patung dewa. Dalam dadaku gaung raung, gema kidung, mantra penenung, sahut menyaut bagi kicau yang dilontarkan ribuan burung gunung. Angin wahai angin, desir kalbuku malam itu. Beritahu aku di mana sembunyi dewa-dewa. Jelaskan padaku apa makna mantra-mantra. Katakan padaku mengapa malam ini tak ada purnama. Ceritakan padaku dari mana datangnya layang-layang oleng yang tiba-tiba bersinar, hilang nampak di angkasa, yang kulihat dari sela-sela air mata, dari celah-celah embun sukma. Sang air yang bertahun tertampung di guci dalam tubuhku yang kuanggap kuil suci. Air yang di mataku beraliran tiada henti. Ketika di kelaminku, kelamin makhluk-makhluk itu terus-menerus memutih bagai melati. Sesal sedalam sesar terhantar padamu, penghuni makam. Sebab peziarah ini cuma air beku di malam menjelang hidupmu khatam. Ampun sehimpun ampun berkirim padamu, makam. Bila yang berkunjung ini dikirimu menumpang rebah walau semalam. Di kampung hamba, rumah dan kuil telah terendam, altar sembah yang mengapung bagi benih tak tertanam. Dewa sembunyi dari pagi hingga malam, anak-anak, suami, istri-istri, kembung dan mati. Tetangga, rumput, bahkan sapi, barangkali kini sebeku uang dalam peti. Kenangan dan angan-angan,
Hanya remah roti dipatoki burung-burung api. Unggas yang dihamburkan para malaikat dari dimensi kelima, entah untuk apa. Mungkin agar berziarah ini selalu menderita, supaya aku tetap percaya bahwa nestapa dan bahagia, kata para bijaksana, hanya persoalan mengatur nafas saja. Bahwa akhirnya saya dan engkau berdua memang mesti berjumpa. Ya, dengan perahu ku tinggalkan dusun dan menggapai kamu. Makam, di akhir kayuh aku sampai padamu, penghuni makam. Bukan hendak melepas laknat, syahwat, apalagi memutus tali karma yang membuat denyut jantung terasa cepat. Tapi hamba si berziarah ini sekadar numpang beristirahat, menghayati luruhan keringat yang semakin membulat, terus-menerus memberat, seberat memiliki jerawat di liang pantat. Berperahu, peziarah itu menuju aku, penghuni makam bernisan kayu. Di akhir kayu, suamiku sampai, rebah di kiri, kuburku